Кічіг хоосчылар школазының иргі туразын пӱдірігҷілер пу ай тоозылғанҷа сайабызарға пӧгін тутчалар. Ол ох туста подвалдағы суғ чылығ пирҷең турбаларны хайраллап халарға кирек. Аннаңар тоғыстар уғаа ипти апарылчалар. Аның соонаң школаның ӱзінҷі туразы пӱдіріл сығар. Ол хости турчатхан ікі корпуснаң піріктіріл парар. Аның тиксі кӧрімі уламох сіліг пол парар. Ноябрь-декабрь айларға наа тураны турғыс саларға сағыс пар. Хоос школазын 2007 чылда алғытханнар. Анда даа ӱгренҷілернің паза ӱгретчілернің ӧрінізі пу чир полбаан. Мының алнында кічіг хоосчылар анда-мында ла чара-чара ӱгренҷеңнер. Ағбан городтың ӱлгӱзі оларға олған сады полған тураны 1996 чылда пирібіскен. Пу пӱдірігге городтың ӱлгӱзі бюджеттең 50 миллион ахча хорадыр. Наа тураның пастағы хадылында кӧзідіг залы полар. Мында олғаннарның на нимес, ідӧк хости регионнардағы хоосчыларның тоғыстары турғызыл турар. Хоостирға сағынчатхан оолах-хызыҷахтарның саны чыл сай ӧсіп одырча. Пӱӱнгі кӱнде 700-ке чағын пала ӱс сменада ӱгренерге килісче. Ибзер 8 час иирделіп парчалар. Хоос школазының наа туразы пӱдіріл парза, олғаннарға даа, ӱгретчілерге дее ниик пол парар. Ағаа хоза уламох кӧп паланы ӱгредерге алар оңдай полар.